Táhacht níosa ó Marí ina ardmhéara ar bhlách lia ag tús an Tábhairg. Leabhar sí le gaeltacht.com faoi stódas na Gaelna san ard cathair agus féin bhfuil beartaithe don Gaelna Orbert i dtí an ardmhéara. Má híiste gá hangachas an bhealach is fearr le go gothirí gahar mar bhaile lí mar tá star ada ag blách lí ó híomh an cultúr deag mar sin de. So tá sé táhacht gúil sé feicálacha, bud ceam gúil an cumarsáid an táhacht go chomá. So bhín daoine tuairt amach nar ólam siad an Gaeilge mar gasar nar háin sé log mo chuí múnú an Gaeilge dó bugus mar sin de. So tá bhéitim muid an cumarsáid a dhéanaan níos fearr ó híomh Gaeilge de Gaeilge láirte mar sin de gothirí an Gaeilge láirte ag sé sin an táhacht. Well, feicim mise mar ó hí firmach agus rudí mar sin de, tá na firmach ar fad ar fáil an gáthanga méarla agus an Gaeilge agus rudí mar sin de. Is tó le bhar fíornach tá sé deacar eáil amantí ó híomh na seirbhísí a méid seirbhísí tar fáil trí Gaeilge agus an méid daoine a bhíonn géar na seirbhísí. Ní bhíonn sé sul ar a gcónaí ó híomh an demand mar deir sé de méarla ar na seirbhísí sin. Ach, feicim tú na firmachaí agus rudí mar sin de. So gan dabhtas is féidir neartú dhéanamh sin an tamar fad. Well, sé rud atá is sé tríála dhéanana ná just Gaeilge chorchan cín go bunúsach trí cumarsáid. So sé an planantágan an cheftágan ná an Gaeilge úsáid meach lá Gaeilge agan chuile bhí. An 2 lá 10 go chuile bhí agus go dhéanamh muid iirecht an cumarsáid ar fad dhéana trí Gaeilge i dteach an ardmhéara an lá sin. Sin leis an fearn an te. Fecht níl Gaeilge wathach ar fad, tá sé ar fad sásta an iirecht dhéana, so sin in planantágan.